وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. رضي الله عنا وعنكم. Kata Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani Al-Misri, urang Mesir, turunan Sayyidina Ali dari ibu Muhammad Ibnul Hanafiyah. Nah, jadi sidin turunan Sayyidina Ali tapi lain dari Sayyidina Husain, dari ibu yang lain, bukan dari Sayyidatul Fatimah. Jar Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, "Fata'ammalhu fa innahu nafisun." Intaha. Maka angan-angan oleh engkau akan dia, yaitu musyahadah tauhidul af'al tadi, bahwa semunyaan yang terjadi adalah fi'lullah, gawiannya Allah. Akan tetapi wajib dibangsakan atau kepada manusia, disandarkan kepada manusia hukum-hukum syariat. Sebab kalau kada, maka syariat tiada berguna dan itu mustahil. Berarti gawian Allah tiada berguna, mustahil. Syahdan, jikalau itu jua musyahadahkan, insya Allah Ta'ala sampai jua ia kepada Allah Ta'ala. Jadi kalau musyahadah kita seumpama nang disebutkan itu, meyakini, selalu ingat samunyaan kajadian apapun, baik atau buruk, jahat atau baik, maksiat atau taat, gawian Allah. Sama sekali kadada gawian nusia, akan tetapi hukum tetap diberlakukan kepada nusia. Sampai di situ aja. Maka ujar sidin, maka sampai jua kepada Allah Ta'ala. Karena makom tauhidul af'al ini makom yang di bawah sekali-kali daripada segala makom arifin. Nah, jadi derajat urang nang bertauhidul af'al nih, artinya makom itu senantiasa. Jadi urang makom sidin tu jar makom syukur, artinya urang itu senantiasa bersyukur. Lalu makomnya makom syukur, kalau misalnya senantiasa bersabar, makomnya makom sabar. Senantiasa napa yo, menuntut ilmu atau mengajar ilmu, makomnya makom ilmu. Jadi itu maksudnya makom. Jadi makom di sini kadanya nang makom keramat tu pang lain, kuburan lain. Jadi makom atau mungkin derajat di sisi Allah lain, lain. Makom di sini itu dilihat dari nusia itu nang paling banyak digawinya napa, maka dingaraninya inya di makom itu. Tapi ini makom nang baik-baik, jangan urang banyak mahantam-hantam urang, makom hantam urang, ya kada mau nitu. Lain. Jadi makomnya banyak ibadat, makom ibadah. Makomnya apa namanya itu, dakwah, makom dakwah gitu. Jadi makom tauhidul af'al ini satu martabat daripada beberapa martabat sampai kepada Allah Ta'ala. Artinya nang paling pemulaan bukan berarti rendah, kada. Cuma memang disambat penambaian, disambat bedahulu, bukan rendah tinggi, kada. Nah, itu di bawah artinya disambat terdahulu pada nang lain. Makom tauhidul af'al ini satu martabat daripada beberapa martabat sampai kepada Allah Ta'ala. Jadi pintu usul sampai kepada Allah Ta'ala itu beberapa pintu, di antaranya makom tauhidul af'al. Karena jalan sampai, nah, itulah martabat tadi. Jalan sampai kepada Allah Ta'ala itu ampat martabat. Seperti yang lagi akan datang, insya Allah Ta'ala, pada akhir khotimah. Jadi akhir daripada ujung kitab ini kena diterangkan ampat martabat jalan wusul sampai kepada Allah. Syahdan, makom inilah yang mula-mula dianugerahkan Allah Ta'ala kepada orang yang salik, orang nang baibadat taat, atau kepada orang yang lainnya. Nah, nang lain daripada salik tadi, siapa nang lain daripada salik? Seperti orang yang majzub umpamanya. Ini ada dua macam aja. Ada salik, ada majzub. Salik itu baibadat, mujahadah, puasa nang sunnah-sunnah, bawirid, tahajud, lalu sama Allah disampaikan ke hadiratnya. Sama Allah disampaikan ke hadiratnya. Apa rasanya sampai ke hadirat Allah? Di antara rasa orang yang sampai ke hadirat Allah, manis baibadah. Cangkal, kada merasa uyuh, gemar, gembira, senang. Jadi mun kita masih merasa uyuh itu jauh kita berarti masih. Kalau pang misalnya baibadah malam tadi sembahyang tahajud, wah, rasa bisi makom sudah. Rasa bisi, nah, munnya masih lu uyuh kada mau. Inya di antara napa neto rasa nang didapat oleh orang nang wasil sampai ke hadirat Allah itu, yaitu kada merasa uyuh dalam baibadah, kada merasa berat dalam meninggalkan maksiat. Nah, neta merasa berat bila tertinggal ibadat, kemudian merasa gembira, merasa sedih, merasa gembira kalau tidak melakukan maksiat, menghindar dari maksiat. Ini nah kena naik tingkat, naik tingkat kada memandang lagi inya akan itu, kada memandang akan ibadat, kada memandang akan maksiat, kada memandang lagi sudah, tapi inya bersih sudah, kada ada maksiat dan hibak lawan ibadat, lalu kada dipandangnya lagi. Nah, itu makom nang lebih tinggi itu kena. Kalau nang ini masih ada lagi anu taingkut ibadat, taingkut amal. Sedangkan dalam Hikam Ibn Athaillah As-Sakandari, min alamatil i'timadi alal amal, tandanya orang baingkut lawan gawian, nuqsanur raja inda wujudiz zalal, kurang berharap tatkala ada pelanggaran. Jadi bilanya maksiat rasa aduh hai, bajauh, jauh banar Allah Ta'ala, rasa jauh banar, rasa anu menyesal banar. Bagus, bagus di makom urang suluk dan tidak bagus di makom orang majzub. Urang nang suluk itu mun kada jazab kada kawa jua usul hadirat Allah. Adapun urang yang majzub ini, nah itu bedanya kena. Urang nang majzub ini sampai ke hadirat Allah kada melalui banyak ibadat, kada melalui banyak taat, tapi memang anugerah dari Allah. Di antara anugerah itu sababnya napa? Sababnya hati bersih. Sebab dalam hadis Nabi bersabda, "Inna abdala ummati la takunu abdalu ummati bi kasratis salati wala siyam, wa innama bi sakhawatin nufus wa salamatis sudur." Au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ujar Nabi, wali-wali abdal umatku nitu nah Tiadalah mereka itu mencapai derajat itu dengan banyak sholat, banyak puasa, banyak ibadat. Akan tetapi mereka mendapatkannya dengan hati yang bersih dan selamat dada daripada penyakit-penyakit. Nah, itu tadi. Nah, lalu majzub inya. Makanya urang nang majzub itu, urang nang langsung sama Allah Ta'ala diberi anugerah kurnia berupa derajat usul sampai ke hadirat Allah. Nah, itu kada kelihatan banyak ibadah. Sedangkan urang nang suluk tadi itu banyak baibadah, banyak baibadah, banyak taat. Nah, nang wajib kita gawi itu untuk menuju kepada Allah adalah suluk. Suluk nang wajib. Karena itu jalannya, baibadah, taat. Kemudian jazabnya, orang suluk ini kada mungkin sampai ke hadirat Allah kecuali jazab jua. Kaina di ujungnya itu ditarik oleh Allah masuk ke hadrat sidin. Jazab jua ngarannya, cuma salik majzub. Ada ngini kada salik, ini jazab langsung. Nang majzub tadi langsung ditarik sama Allah karena bersih hatinya, karena bersih, apa namanya, dadanya tadi. Nah, lalu ditarik sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada ngini baibadat. Lalu karena baibadat ini banyak hal-hal nang bisa menyebabkan inya terhalang karena memandang akan ibadatnya. Cuma kada bulih kada, harus lewat jalan itu. Mun mengharap jazab kada bulih, itu ngarannya maharap wara. Iya, mun datang jazab itu kan karunia. Jadi mun kita maharap hadiah itu kada kawa. Yang kita harap itu gajian. Artinya gajian itu kita begawi dapat gaji. Kalau hadiah itu kan kada apa-apa, tiba-tiba dapat hadiah. Itu iya mun dapat. Mun kada, nah, itu tah. Paham lah. Jadi kada kawa kita maharap jazbah. Kalau ada, cuma kita percaya ada urang nang majzub, nang kena jazbah itu ada. Nang tiba-tiba harau sakalinya keguguran andaru ada. Cuma janganlah Anda mengharap keguguran andaru. Timbul kada napa-napanya. Jadi nang wajib bagi kita suluk. Nah, bagawi dapat gaji, ibaratnya secara zahirnya. Cuma kena dalam perjalanan itu wajib untuk dihilangakan semuanya itu. Jadi beribadah, taat kepada Allah, akhlak mulia, ilmu manfaat, belajar ilmu dan lain sebagainya. Lalu kemudian oleh Allah Ta'ala diberi anugerah jazab. Jazab jua ngarannya, cuma kada kawa mun kada jazab tu kada kawa. Karena kadada hasil nusia itu kadada. Hakikat hasil gawian kita ini kadada. Sebab gawian kita aja kadada. Samunyaan fi'lullah, maulah maharap hasil. Nah, itu tah. Pulang munnya kita bulik kepada hakikat. Nah, urang nang pertama mula-mula untuk masuk ke dalam suluk, maka inya itu balum masuk ke dalam tauhidul af'al. Kemudian tatkala inya sudah suluk, taat, kemudian bersih daripada maksiat dan lain-lain, masuk inya ke tauhidul af'al, maka sadarlah inya, sakalinya nang kugawi samunyaan fi'lullah, kada danggitku. Ngitu tah. Kada danggitku. Lalu kemudian di situ inya mendapatkan jazab kena setelah suluk tadi. Hadrat Allah Ta'ala itu apa? Hadrat Allah Ta'ala itu bukan berarti ruangan yang besar atau istana, kada. Hadrat Allah Ta'ala itu istilah. Karena kita ini manusia, mun handak baparak lawan seseorang itu datang ke rumahnya, seumpama itulah kita dengan Allah. Tapi kan Allah bukan manusia. Jadi bukan berarti kita datang ke istana sidin atau hadrah sidin itu di arasy sana, kada. Kada neto, itu istilah saja supaya kita kawa paham. Sebab nang kita lihat ini adalah nang berlaku kepada makhluk. Lalu diumpamakanlah Tuhan itu seumpama makhluk, bukan mislu ya, masalu bahasa Arabnya, beda. Jadi bukan, kalau mislu itu pakai mislu seumpama Tuhan, berarti meyakini ada nang sama lawan Tuhan, itu murtad, kafir, kada boleh. Tapi kalau al-masalu, perumpamaan, Allah berfirman dalam Al-Quran, "Walillahil masalul a'la." Bagi Allah ada perumpamaan nang tinggi. Jadi boleh hadratullah itu kita contohakan supaya nyaman pahamnya. Model nusia ya, kalau kita handak kepada seseorang datang ke rumahnya kalau. Begitu pula hadrat Allah itu kita datang ke rumah sidin seakan-akan kayak itu. Tapi bukan berarti sidin berumah, bukan bertempat, bukan ada waktu dan lain sebagainya. Pahamlah? Jadi hadratullah itu, ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, seumpama kita datang ke sebuah istana. Lalu kemudian kita di istana itu melihat akan indahnya istana. Lalu kita masuk, kemudian balum badapat lagi lawan tuan rumah nih, dipersilahkan masuk ke ruang tamu. Lalu kita melihat begitu bagusnya karpet, begitu indahnya kursi, begitu bagusnya lemari dan sebagainya. Lalu kemudian kita dipersilakan masuk ke ruang makan, misalkan, lalu begitu nyamannya makanannya, begitu segarnya minumannya dan lain-lainnya. Itu adalah ibarat bahwa anugerah-anugerah Allah Ta'ala itu ada pada hadrat sidin. Jadi seumpama orang nang masuk ke rumah orang betamu tadi lalu mengetahui isi rumah itu karena inya di ruang tamu, lalu kemudian masuk ke meja makan mengetahui isi meja makan, begitu pula orang nang di hadirat Allah mengetahui ilmu-ilmu nang tiada diketahui oleh orang nang balum masuk ke hadirat itu, ya kah? Jadi nang sudah masuk tu kan tahunya, sudah masuk ke rumah gubernur, jadi tahu ulun jar, anu kursinya warna ini, ya kah? Kemudian anu karpetnya warnanya ini. Nah, di situ ada anu lemari, di situ. Nah, tahu. Nang kada pernah pang, kada tahu. Kada tahu, kada pernah masuk ke situ jar. Nah, ya kalo lah. Itu perumpamaan hadrat Allah, nang masuk ke hadrat Allah mendapatkan ilmu laduni. Pertama dulu ilmu laduni. Lebih daripada itu banyak. Apa nafahat, apa asror, rahasia-rahasia, apa fuyudat, apa imdadat, apa banyak ai. Banyak ai nang didapatkannya sudah masuk ke dalam situ. Seumpama orang bertamu kepada orang ganal, ya kalo dapat duit, diberi amplop, ya kalo lah. Mbah itu disurungi makan, mbah itu kena dijulungi minuman nang nyaman, mbah itu dan lain-lain ai. Nah, begitu pula orang nang di hadirat Allah tadi. Cuma nang kawa masuk ke rumah gubernur itu dua macam. Ada nang melalui prosedur, nah, ya kalo lah, nang bedaftar, aku handak bedapat gubernur jar. Oh, daftar dulu sini pian. Oh, antriannya pian nomor sekian. Oh, tanggal ini, hari ini pian kawa bedapat ini. Nah, ya kalo lah, ada nang syur langsung, langsung masuk. Kenapa? Sekalinya anu polisi inya, oh, penjaga misalnya, ya kalo lah, atau sekalinya inya urang nang akrab ja lawan sidin, masuk, kada ba anu, kada ba teken-tekenan lagi, ya kah? Nah, itu ja seumpama urang nang majzub tadi, urang nang majzub tadi, anu, kalusur-kalusur inya masuk, kada bateken-teken lagi, ada nang salik ini salang bateken-tekenan. Itu umpama. Walillahil masalul a'la. Bagi Allah itu perumpamaan yang tinggi. Jadi wajib kita bedakan antara mislu dan masalu. Nah, kalau mislu itu kena tamsil. Amsal. Nah, kalau masalu amsal dan seterusnya. Dalam bahasa Arabnya. Syahdan, makom inilah yang mula-mula dianugerahkan Allah Ta'ala kepada orang yang salik atau kepada orang yang lainnya, yaitu seperti orang yang majzub umpamanya. Dan arti majzub itu orang yang diambil Allah Ta'ala dengan terkajut. Jadi artinya tiba-tiba ditarik sidin nyawa jadi pengawal unda. Wah, urangnya sarjana kada, sakulah kada, ya kalau tiba-tiba ujar anu tadi gubernur nyawa jadi pengawal unda, artinya mengawali unda, mengawali perjalanan, mengawali dudukan dan lain-lain. Serta dirinya tahu akan mengenal zatnya, tapi tahu sidin mengenal Allah Ta'ala dan sifatnya dan asmanya dan af'alnya daripada tiada mengerjakan ibadah dan tiada talqin daripada guru, kada ada pelajaran dari guru, ibadat kada jua, tiba-tiba inya tahu. Dan tiada dengan ijazah masyayikh, gurunya meijazahkan kadada jua, wirid khusus kadada jua, tapi inya majzub. Nah, itu anugerah Allah Ta'ala. Adakah orang itu? Ada. Orang nang kaya itu ada. Cuma jangan diada-adaakan. Ini permasalahan kita kadang-kadang. Guru melajari ada wali nang ngarannya wali majzub, lalu betuyuk pura-pura majzub berataan. Betuyuk pura-pura majzub. Jadi tanda-tandanya orang majzub itu kada tahu dunia. Kada tahu dunia itu artinya apa? Bajunya compang-camping, kemudian betuyuk orang nang baju berabit-rabit, tapi ujung-ujungnya kena kada lain. Jadi kadanya itu kan tanda saja. Tanda itu bisa ada, bisa kada ada. Bilanya ada sandal guru tuh lah di rumah, berarti gurunya itu ada. Belum tentu. Cuma mun motor sidin ada aja, sandal sidin ada aja, ada aja sidin di rumah. Kebanyakan kaya itu, itu tanda. Tapi bisakah terjadi sebaliknya? Bisa. Kada ada sidin sekalinya napa? Makai motor urang keluar. Atau sekalinya sandal nang sebutingnya nang dipakai sidin. Bisa terjadi. Begitu pula tanda-tanda ada baju compang-camping, kemudian kada tahu anu, pastikah waliullah majzub? Tandanya ada pang, pasti kada. Nah, apalagi sebahagian urang-urang bahari kada hakun melajarakan ilmu nang kaya ini karena apa? Takutan ada urang nang mendangar akan rahasia wali majzub lalu pura-pura jadi wali majzub. Nitu. Kada sedikitnya tuh bahari ada nang bakaramat keluar Zam-Zam di sini. Wah, sekalinya napa? Sekali ketahuan ba anu, baselang. Baselang ya Allah, ada infusnya, jadi banyak kayak ini no aja keluar. Wah, mati urang bakaramat ganal banar keluar banyu. Sekalinya banyu nah, banyu jeding. Banyu kamar mandi dibuatnya baselang, baanuan kayak itu ada jua nang kaya itu. Macam-macam. Nah, jadi efek negatif daripada bercerita tentang karamat para wali-wali itu adalah tatkala nang mendangar ini lalu punya kesempatan untuk mewali-walikan dirinya. Jadi kisah-kisah majzub, kisah jadi wali, kadanya ada pang wali nang kisah-kisahan. Kalau wali nitu dasar wali bujuran, wali kota adalah kisah-kisahan. Ada ya kalau mun wali kisah-kisahan ditangkap polisi bener ya. Itu tadi. Nah, ini masalahnya. Jadi jangan sampai khobar tentang para wali-wali itu lalu dijadikan kesempatan oleh oknum-oknum mempas-pasakan sebagai waliullah padahal lain wali Allah. Ada mulai zaman bahari ada nang kaya itu. Al-Habib Abdullah Al-Haddad mengatakan, "Wa aral khiyama ka'annaha khiyamuhum, wa aran nisaa ghaira nisaiha." Aku melihat kemah, pinanya kemah urang nang wali-wali. Pinanya kemah bubuhannya pang itu jar. Sakalinya kaluaran babinian dari dalam kemah nitu, oh, lain wanita-wanita mereka. Lain sekalinya. Disangkanya keluarganya, sekalinya lain keluarganya. Disangkanya wali-wali, sekalinya lain. Nang keluar lain. Itu kan istilah saja. Jadi istilah seakan-akan melihat kemah keluargaku ini jar. Sekali keluar bebinian dari itu, ah, lain. Lain bubuhan keluargaku lain. Nah, ini wali-wali ini pinanya nih tanda-tandanya. Sekali diparaki, oh, lain sekalinya. Nah, neto mulai bahari jua ada neto. Itu di zaman Habib Abdullah Haddad. Hah? Ada nang kaya itu. Inya bahari, urang-urang bahari itu mengisahkan tentang para wali itu kadang-kadang dikisahkan model wanita-wanita, model cinta-cinta nang kaya itu. Itu namanya ghazaliyah dalam bahasa Arabnya, atau sebahagian ada yang mensifati tentang minuman khamar namanya khamriyah, seperti Abu Nawas. Itu syair-syairnya model bapacaran, padahal inya cinta lawan Allah. Kah gitu kan? Nah, pada model-model bapacaran padahal cinta lawan Allah. Nah, itu. Nah. Terkejut serta dirinya tahu. Syahdan bahwasanya makom inilah, yaitu makom tauhidul af'al tadi, natijatus suluk dan samarahnya, hasil daripada ibadat dan taat tadi, suluk. Dan samarahnya artinya jadi daripada orang yang salik dan buahnya. Dan arti salik itu lain nasi salik, lain ya Allah, itu nyaman banar nasi salik tuh, apalagi buka puasa. Tapi mun bulan puasa itu paling nyaman itu nasi napakah bilanya jam 1 siang. Paling nyaman. Urang aja pandaan mata aja kabur ya kalau lipas disangka kurma. Macam-macam. Arti salik itu yaitu orang yang bersungguh-sungguh ia ijtihadnya, bersungguh-sungguh beribadatnya, berbuat ibadat kepada Allah Ta'ala dengan riyadhah. Riyadhah itu artinya melatih diri, puasanya, kemudian ibadatnya, bawiridnya, qiyamul lailnya, sodakohnya, itu kan melatih diri juga sodakoh tuh. Malah berat lagi. Yang diijazahkan akan dia oleh syekhnya kepadanya. Jadi wirid-wirid yang dibari gurunya tadi dibacanya dengan tiada cidra, dengan tiada kurang. Bilanya masih kurang belum masuk. Jadi gurunya nanya olah gawi ini, gawi ini, gawi ini, gawi ini. Kada pol gawinya, kada kawa masuk. Sebab inya masuk ke hadirat Nabi Muhammad melalui guru, kada lengkap syarat lawan guru, kada kawa masuk. Habis kisah sudah. Beganti lawan guru yang lain bolehlah, kada kawa. Karena pintu masuk cuma satu. Beganti lawan guru yang lain secara zahir boleh, tapi kalau dalam urusan suluk kada kawa. Karena pasti guru nang hanyar itu kena minta verifikasi kepada guru nang terdahulu. Nyawa bahari belajar lawan si anu, kalau minta ridhonya, minta halal dulu situ, hanyar datang wadah unda. Ah, ya kah? Nah, itu maknanya kada boleh ada cidra dalam maamalakan napa ujar guru kita nitu. Makanya jangan gampang-gampang mancari guru, pikirakan dulu. Ini datang-datang ke rumah guru jar, ulun maangkat pian sebagai guru jar. Kena dulu unda kada ada untungnya jua jadi murid, jadi guru nyawa. La ilaha illallah, kaina sabar. Kita bakawanan aja dulu. Kita muasyarah, kita suhbah, adab-adab suhbah nang dalam kitab Ihya itu nah pakai dulu. Kan ada adabus suhbah, adab tata cara baguru, itu suhbah itu bukan bakawan, baguru. Bagaimana? Pakai dulu nitu. Gurunya pakai, muridnya pakai. Munnya semuanyaan bagus, kena klop, tang ada sampai jadi selesai. Munnya kada cocok, seret, tapisah, selesai jua. Jadi kada usah bapandir, kada usah. Memang ada nang bapandir, ada, tapi inya hatinya kuat banar sudah, gurunya pun kuat banar. Seperti ada sahabat mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kadada lagi nang ulun cintai di dunia ini kecuali pian." Kuat banar sudah. Mun mintu jar Nabi, apa jarku istilahnya? Ayo, kuat, klop, dan Nabi. Nabi pasti guru besar kan, pasti. Kalau nang guru-guru ada ini bisa aja guru-guruan. Kada boleh buruk sangka lah, kada boleh buruk sangka. Tapi bisa itu terjadi. Kalau Nabi pasti. Makanya kawa kaya itu. Nah, sekarang kita berserah diri kepada seorang guru, yakin jua kah nyawa itu guru? Satu, tapi kada boleh buruk sangka lah. Walaupun kada bujur gurunya, jika muridnya itu betul dan benar, tetap berhasil. Paham lah? Pulang nih. Jadi bagi urang-urang nang berserah diri kepada seorang guru, biar gurunya sekalinya harus lain, lain guru sekalinya, anu guru-guruan aja. Tapi karena sidqun niyah, kekuatan niat sang murid, Allah sayang, diambil lawan Allah Ta'ala, tapi kada melalui guru ini. Dan itu terjadi banyak karena sidqun niyah, kekuatan niat murid tadi. Kada salah jua, cuma bisa salah jua gitu nah. Artinya salah kalau ini milih guru nih. Tapi akhirnya kada salah jua karena kekuatan dirinya. Nah, jadi mun kada kuat diri kita itu, jangan coba-coba berserah diri dulu lawan guru itu. Yakin, yakin dulu guru ini bujur. Karena kalau kada kena kita kada pol, gurunya luput, kada jadi napa-napa. Kita pol, biar luput guru, kada apa-apa. Atau kita kada pol, tapi gurunya dasar dahsyat, guru nang bujur, kada apa-apa jua. Paham lah? Nah, ini ada kadang-kadang orang yang kalau lah hanyar belajar mendengar dan sebagainya, bahwasanya berguru itu harus kita berdatang mencari guru, mun kadada guru kita kada kawa sampai ke hadirat Allah, ke hadirat Nabi dan sebagainya. Tiba-tiba, wah, ya kalau ulun guru ai jar handak anu, kaina dulu. Itihi dulu adab, pelajari dulu. Dengan sendirinya kena akan terbuka, dengan sendirinya kena akan terjadi guru dan murid. Nah, itu saya tulis dalam buku ulun, hal ehwal guru dan murid nang dibaca di Masjid Sabilal malam Ahad. Itu tata caranya, adabnya handak berguru, tata caranya, adabnya meangkat murid. Seorang murid mencari guru itu sangat penting, tetapi ternyata guru mencari murid lebih penting. Jadi disebutkan oleh para ulama, para wali-wali Allah Ta'ala itu lebih bersemangat mencari murid dibandingkan murid-murid mencari guru. Karena mereka harus meletakkan ilmunya, mereka meletakkan sir yang Allah berikan kepada mereka, mereka harus mewariskan karomah dan lain sebagainya yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, kepada mereka, ilmu laduni dan lain sebagainya. Mereka pasti bekikihan mencari murid. Kita tuh mencari guru bekikihan, bubuhan guru-guru besar itu mencari murid bekikihan lebih daripada kita. Nah, jadi munnya memang sudah rezekinya tang terdapat jadi. Nah, itu makna ujar arwah guru bahari di Adi Martapura, ya kalau aku ini seruntung-seruntung lawan peguruanku nitu. Jadi jar sidin waktu sidin di rumah sakit, anu, tukarakan unda anu kapala kambing gulai di warung di Bangil, ngarannya Warung Rahmat. Sidin garing di rumah sakit Ulin waktu itu. Bahancap ai buhannya nukarakan di situ. Kenapa jadi unda handak makan di situ, nang makanan nang di warung nitu? Sebabnya bahari unda lawan guru Bangil, lawan Julak Saman makanan di situ. Kaingatan sidin, kaingatan sidin kalau lah, kaingatan makan lawan guru, lawan julak di situ bahari di Bangil sidin. Wah, pas sidin garing, tukarakan jar sidin, tukarakan. Itu makan sidin. Nah, ini makna urang sarantang saruntung lawan guru itu kaingatan lawan gurunya. Sudah tuha-tuhaan kaingatan atau sudah meninggal kaingatan. Kalaupun misalnya masih ada pun juga saling rindu guru lawan murid itu tadi. Nah, itu demikian. Mudah-mudahan insya Allah manfaat bagi kita barataan, zahir batin dunia akhirat. Minal aidin wal faizin, bedahulu ya Allah, apa jua Allah. Minal aidin wal faizin, kullu amin wa antum bi khair. Mudah-mudahan kita sehat walafiat, dipanjangkan umur. Amin. Ala hadhihi niyah, kullu niyah salihah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك.